Belai no hambai tini 32 Matarbari constituency nengai puilano chini sara Matarbari ni lukurokno tai chini je tangfang chini kormi ti pramothani kormi rokno jotono khaka hamya faro tini paimani salni kai tongkha chini boot paimani haibano jora maya ni bagai hambai rimaya haiban tabuk jora mankha sujuk mankha hain bagai chini joto ti pramothani kormi rokno khaka hamya faro norok belai khen porishrom khlaikha salsa ang saimankha jani jani pocket ni kisa misa reoi borok rok nahar laikha kisa misa samung rok sram laikha abon bagai norok no pipeline hambai maya faro taibo jani jani pocket ni kisa misa reoi gari bara rok rei nahar laikha abon bagai norok nang taibo pipeline hambai maya faro ani kormi rokno norok nang khaka ham tamni kangke norok puila ni simi paithak jora je boot jora norok ano logeri tongkha tai chini bobagrano logeri tonkha tai sung keplai ingna ni bagai norok belai khlaino sakthar laimani bagai norok nang hambai yafar sogibo yafar paisok ya haisi omsukon norok na hambai yafar jau tini tai jara chini voters rok jara BJP noroi tongnai jara CPM noroi tongnai jara Congress noroi tongnai borno khaka hamya faro taklai bisio record vote 91 point something kalaikha record vote sara tripuraono obahaino chini matar bariwabo record vote kalaikha omongkha o record vote kalaimani onkha গণতন্ত্রনি ফাইসিংgo joto borokno vote dinani odhikar tongo o vote odhikar jotono mankha abon bagaino jani jani hamjak mani norok jotono rikha abon bagai chini Matarbari bisingni joto lukurok nobo hambai norok jotono jani ja sarkar no tubui fainani bagai boskang 5 bosorni bagai bo sarkar kahamung no hone one sogere mani bagai tai jara specially chini tipramothana hamjagai bobagrano logerei tongnai joto bobagrani anaros no hamjagai bobagrani anaros no vote nai rok no bo hambai maya faro norok chunok keplai khainani bagai tai boskango bobagrani government no tisanan bagai te bobagrano norok chubamani norok no pipeline hambai jotono no taibo paithakni pipeline hambai afari tai kok kabang salia chini government phai tongo ang 100% puito khayo je Matarbari o norok ni porishrom magna thanglak jotono suno boot rikha sung kabang boot bai no keplai nai abang puito tongo hambai